Guten Morgen, Doktor. Oh Gott. Euch ebenso. Eine Besoffener Seemann. Arbeitet ihr hier an Bord oder seid ihr nur ein Passagier? Etwas von beidem, schätze ich. Ganz bekannte Synchronstimme. Ich wurde von der Royal Navy beauftragt, Das gefällt mir. die Seekrankheit zu untersuchen. Ich beobachte die Crew während der Überfahrt. Is drauße grad ewe Pferd runnergelaufen. Ich war grad verwirrt, sorry. Und es war gefleckt wie e Kuh. Was, der Ezio? Das war der Ezio. Der Milka Ezio. Nun, ich Er hat sich jetzt komplett transformiert. Für Assassin's Creed 3 is er komplett e Pferd worre. Oh, ich müsst mal so die Nas putze, aber ich wart bis zur Paus. Wir machen keine Paus. Ach so, ihr macht gar keine. So, mit dem haben wir gebabbelt und dann babbeln wir jetzt nochmal mit dem. Einen Moment Zeit? Habt ihr einen Moment Zeit? Ah, noch ein London. Schön zu sehen, dass noch ein Mann mit Manieren an Bord ist. Ah. Rupert Martin. Ach, e bekannte Stimme. Haytham Ich hab jetzt nicht drauf geachtet. Angenehm. Also doch die Anscheinend Engländer haben wir hier. die Stadt zur rechten Zeit verlassen. Ja? Habt ihr etwa nicht von dem Mord im Ja, Opernhaus Benjamin gehört? von Lost. Nein. Zum Beispiel. Was ist geschehen? Das Was? wird zurzeit noch untersucht. Die Stimme, hör mal zu. Ich schätze, das wird noch eine Weile in Anspruch nehmen. Kennt man schon. Ben hat die Stimme bei Lost? Nee, Das ganz wär ja schlimm. bestimmt net. Also Das is net der vielleicht Ben. ein Geschäft, das schiefgelaufen ist. Oder etwas Persönliches. Nein, Keine Ahnung, ich hab's nur auf Englisch gesehen. Wer weiß. Aber ich bin froh, dass ich nicht dort Und da hat er nicht die Stimme. bin. Wird mit jedem Tag gefährlicher. Ob das der Ben is? Bloß e bissel rauchiger. Bin mir net so sicher. Das war der Sänger von Cannibal Corpse. Genau. Der übrigens heut ach do is. Nibbel Kotz. Kotz. Guck mal, du kannst Glücksspiele machen. Okay, also da kommen wir net raus. Mach jetzt e Glücksspiel. Is der Ausgang net ausgeschildert? Das hat man doch im letzten ach schon gekannt. Echt? Ein Spiel spielen. Ah, ich hab doch gar kein Geld. Spiele, Mama. Wollen wir's wirklich machen oder wollen wir uns da jetzt aufhalten damit? Oder wollen wir's machen? Also, Nee, geht zurück. Geht mir auf den Sack jetzt schon. Machen wir später. Oh, lauf doch mal e bissel schneller. So, gucken wir mal da raus. Ich hab ein Schaf gehört. Wasser, Das Wasser ist richtig, richtig gut. Insel, Möwe, Scheiße, Die Wolken sehen auch gut Segel. aus. Jetzt interagier doch endlich mit dem Ja, Mann. Zeit drauf. Captain, Sorg uns mal einen Aschenbecher. Ich wollte mich bedanken, dass ich an Ich mal Kippe mitbringe, die liegen auf dem Oh, mir auch, mir auch. Wohnzimmertisch. Mein Schatz? Unannehmlichkeiten wäre noch untertrieben. Verzeiht, ich kann nicht folgen. Mein Schiff wurde zwei Tage im Hafen festgehalten, um auf euch zu warten. Ich habe deshalb mehrere Aufträge verloren. Davon Das ist wusste ja irgendwie ich eine wichtige Persönlichkeit, oder? Ihr Adligen seid alle. Haben wir jetzt schon irgendwie mitgekriegt, was er eigentlich genau ist? Nee, ne? Ich weiß nicht, ob das der Connor ist oder nicht. Ah, der Antonio Oh, aus das ist ja Nigeria. so liebensgewürzig von dir. Ich hab einen Penis und ich weiß ihn einzusetzen. Hast du das jetzt mit dem Penis hergetragen? Ja. So, Leute, wir stecken uns mal eine Zigarette. Ja. Alle drei zusammen. Irgendwie der Renton, der macht gerade irgendwelche Sachen nebenher. Ich wollte jetzt eigentlich mal spielen. Angelo, ich hab doch nur einen Aschenbecher geholt. Ah, und das Fenster muss ich aufmachen. Fenster muss ich aufmachen. Wir sind all krank. So, da geht's weiter. Bist du dir sicher? Habe ich dich jemals belogen? Nein. Also bis jetzt muss ich zugeben, bin sehr, sehr angetan. Auch wenn man noch gar nicht richtig spielt eigentlich. Seht Ne? an, unser geschätzter Gast beehrt uns mit seiner Anwesenheit. Also die erste Stunde ist nur Tutorial und Vorstellung und Das Oberdeck ist kein Ort für Landratten. Gedöns. Das kann gar nicht der Connor sein. Der Connor muss ja sexy und jung sein. Soll ein Held sein. Sehen, wie lustig ihr das findet. Was haben die denn jetzt für ein Problem mit dem? Meuterei. Halt dich da raus. Okay. Kriegst beigebracht, wie man kämpft. Was? Auf B Konter? Das war doch nochmal X. Ordentlich was zwischen die Rippen. Dann musst du nochmal B, wenn du pariert hast. Rumzappeln. Erbärmlich. Okay. Einmal musst du noch. Zwee von drei hast du anscheinend. B, so. Hat's doch gemacht. Und B. Oder musst du halt nur halt. Oh, ich halt. Ah, und dann X wahrscheinlich zum Schlage oder so. Nee, ich hab vorhin 8. Bis jetzt hast du ihn ja nur so locker weggestupst. Das wäre eigentlich die perfekte Ausgangssituation, um ihm voll einen in die Magengrube zu geben. Aber irgendwie ist es immer Also ich drück B. Ja. So. Jetzt kannst du schon angreifen. Zack, zack, zack. Okay. Hör dir das an, Hector. Glaubt, er kann hier so rumstolzieren. Also mit B machst du wohl die Konterstellung. Genau. Lass das sein. Wenn der Captain uns sieht. Zur Hölle mit dem Captain. Und zur Hölle mit dir, Mills. Auf wessen Seite stehst du überhaupt? Ah, jetzt kann man's so machen. Zack! Bam! Ich hab nur X gedrückt. Das war ein Special Move. Ich bin bereit für die nächste Runde. Das wäre unklug. Wieso das? Glaubt ihr denn, ich hätte Angst? Warum nicht? So wie beim WWF. Gebt ihr auf? Niemals! Hier die linken Tricks. Wie gefällt euch das jetzt? Aber der hat doch vorhin die Assassineklinge gehabt. Ah, scheiße. Ah, okay. Ja. Das hab ich schon entwaffnet mit A. Was hat das zu bedeuten? Das ist ein Assassine, der hat vorhin die Klinge gehabt. Ich verlange eine Erklärung, Mister Kenway. Diese Miet, wir haben nur etwas Sport gemacht, zum Zeitvertreib, Captain. Mir ist nur zum Spaß gestorben. Eure Zeit nicht mit eurer gottverdammten Arbeit. Ich wusste nicht, dass Keine Angst, wir spielen nur. Bezahle. Seemannsspiele. Spiele mer mal abstechen. Auf ein Wort, Ich hab schon fünf Finger verloren. Fünf! Oh, fast vergessen. Da ist euer Messer. Du schäbiger Hund. So ein Unhold. Unruhestifter. Oh, dann müssen wir folgen. Nur Ärger, seit ihr an Bord gekommen seid. Eure Probleme haben nichts mit mir zu tun. Und womit sonst, bitte? Ihr seid ein Stümper, launisch und grausam. Oh, seid ein Arschloch. Warum hat eure Mannschaft keinen Respekt vor euch? Seht, ich will nicht streiten. Eigentlich brauche ich Hilfe. Ja, das ist gut. Ich vermute, ein paar der Männer planen eine Meuterei. Wirklich, welche Überraschung. Da ich keinem von ihnen trauen kann, muss ich mich wohl an euch wenden. Und warum sollte ich helfen? Weil er ihm vertrauen kann. Ihr seid ein Stümper. Wenn sie wirklich einen Betrug planen, bin ich eure einzige Hoffnung, Amerika lebend zu erreichen. Amerika. Nun, wie sieht es aus? Wenn ihr die Wahrheit sagt, welche Wahl habe ich? Ach, mein Sheriff. Danke euch. Schrauben ab. Aber ich stelle klar. Manchmal wäre das gar nicht so schlecht. Wagt ihr noch einmal, mich zu bedrohen oder zu beleidigen, zögere ich nicht, euch selbst den Hals durchzuschneiden. Verstehen wir uns? Das ist schon ein ziemlicher Drecksack. Guten Tag. Ja, bis jetzt kommt's mir auch so vor, als würde er bei allem Scheiß irgendwie mit wachsender Begeisterung mit dabei sein. Oh ja, Hauptsache, Hauptsache Ärger. Ah, okay, das kann man dann. So. Hä? Interagieren. Ich hab 5 Mark! 5 Mark im Loch drin! Kannst du den Automat reinstecken und wieder rausziehen. Ja, geil. Wie bei The Simpsons, du. Ausgezeichnet. Jetzt fahrt er wieder Linie noch. Wann hab ich's ausgemalt? Captain, hast du grün? Ach, wie hübsch das aussieht. Ein kleines Häuschen. 28 Tag spielen wir schon, das haben wir gar nicht gemerkt. Ja. Ja. Das, ach du Scheiße. Es schneit! Er guckt sich noch immer das Ding an. Aber sie leben noch alle, Gott sei Dank. Mister Kenway. Gemeutert hat auch noch keiner. Captain. Captain. Was immer die planen, ich glaube, es wird langsam ernst. Dann gehe ich besser ans Werk. Er hat die Rationen gekürzt und du hast es dir doch nicht anders überlegt, oder? Mal locker durchs Schiff gejoggt. Ihr da. Ich habe ein paar Fragen. Freut mich. Habe aber keine Zeit zum Schwätzen. Schön. Vermutlich habe ich euch eh nichts zu sagen. Ihr sucht Informationen? Geht zum Smoothie oder zum Doktor. Die werden immer von allen zugequatscht. Geh mer zum Smoothie oder zum Doktor? Oh, geh zum Doktor. Ich geh nach rechts. Ah ne, der Smoothie wird vorne hocke, der Doktor is so hinne, ne? Doktor finde ich jetzt spontan etwas vertrauenserweckender. Dottore. Ein Wort, Doktor. Habt ihr einen Moment? Geht es euch nicht gut? Aber nein doch. Ich frage mich nur, ob ihr Anzeichen von Ärger an Bord bemerkt habt. Welche Art Ärger? Ungewöhnliche Klagen oder Beschwerden? Streit zwischen Besatzung und Captain oder Passagieren? Ihr klingt genau wie James. Ich sagte ihm doch auch schon, dass ich mit meinen Nachforschungen beschäftigt war und nichts bemerkt habe. Und wo finde ich diesen James? Versucht's in der Kombüse. Nun entschuldigt mich bitte. Scheint wohl ziemlich die Nervesäge zu sein. Ach, der schon wieder. Ich find die Körpersprache von den Passanten auch geil. Die stehen nicht einfach nur dumm rum. Seid ihr James? Passante? Ja. Kenway. Hey. Von der Mannschaft. Oder von denen in der Oper. Ich würde euch gerne ein paar Fragen stellen. Das dachte ich mir, aber nicht hier. Folgt mir. Folgt mir. Also, was wollt ihr denn wissen? Habt ihr etwas Außergewöhnliches bemerkt seit unserer Abreise? Irgendwas, das Anlass zur Sorge gäbe? Einige der Männer haben sich nachts auf dem Oberdeck versammelt. Gangbang. Ich habe nur Bruchstücke aufgeschnappt. Ich weiß also nicht, Vom Rastplatz. Nur Bruchstücke aufgeschnappt. Mir schwant nichts Gutes. Meint ihr, sie planen eine Meuterei? Ist das jetzt der Smoothie? Das ist aus der Kombüse. Ich weiß nur, dass sie den Captain nicht mögen. Mills wollte sie beschwichtigen, aber er kann auch keine Wunder vollbringen. Danke für die Information. Ich möchte nur, dass wir die Kolonien lebend erreichen. Wahrscheinlich kommt jetzt ein Kampf. Ich darf nur 10 Prozent Lebensenergie verlieren. Ja. Okay. Guten Abend, Sir. Ist alles ruhig? Ruhig und still. Genauso wie ich's mag. Ist doch ein langweiliger Job. Was führt euch hier rauf? Nur ein Spaziergang. Ist der Kenny. Die Beine vertreten. Mehr nicht. Aber seid vorsichtig. Auf Deck ist es sehr gefährlich im Dunkeln.